Pigpo problema niya ni Nanay Maricar kan nito albay ang babayadan niya sa Tanchuling Hospital sa Legazpi City. Kasuod kaya kan maoperahan ang sa iyang esposo. Apwera sa bayadan sa operasyon, handal man siya na mas malobo pa ang sa indang hospital bill urog pang ininani kaapat nindang aldaw sa ospital. Nagtatrabaho si Nanay Maricar sa Manila, kung sa indiit man sa nadaan sa iyang nadilihensya. Sa pangungutang niya sa nadaa, na iraraos ang urual daw na gastuson sa ospital. Kahit piso po talaga wala ako, kahit nga pang araw-araw namin wala po talaga ako dito kasi ako po yung nagtitinda. Si husband ngayon nandito, kami nandito, kaya di ko po talaga alam. Ang mga siring ni Nanay Maricar ang saro sa mga rason ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde ko. Ngani na ibusol ang zero hospital billing o ang kawaranin babayadan sa ospital kan mga pasyenteng nasa pangataman kan mga pribadong ospital. Sigun sa kongresista, obheto kan zero hospital billing na mapagian ang buhay kan mga pamilyang Bicolano na may mga pig-aatindiran na pasyente sa ospital, siring man na day na madugangan pa ang stress na namamatean kan mga may kamatean. Dati alam mo, 50,000, 100,000, 200,000. Ngayon kahit 1 million, wala kaming limit. Okay. So wala tayong limit sa Ako Bicol. Sinabi man kang kongresista na bako sa na para sa mayayaman ang mga pribadong ospital. Hulita mas kinaan nagtiterios, may derechos man na matratar sa mga primera klaseng ospital. Asin nini ang gigibuho na posible kan partido. In kaso dagos ng marealisar, kabale sa mga pribadong ospital na posibleng mag-opresir kan pigbubusol na zero hospital billing kan partido, iyo an Albay Doctors, Steves, Tanchuling, Ace Medical Center, UST Hospital as in Bicol Medical Center. Target man kan partido, maging ang heart center na makukuha sa Manila. Zero billing, maski sisay, day kita pipili, day ka mo dapat paghaditan sa gastos. Dati na imagine talang sa Makati ang yellow card. Day ko una-una 20 years ago na pigsasabi Makati sana, kundi digdi sa Bicol po, masiguro kang Ako Bicol sa Indo na ang sa tuyang mga kababayan dahil paghaditan sa medisina, sa medical, sa hospital, and hanggang sa Manila, hanggang sa pribadong hospital, digdi sa Bicol, sagot kang Ako Bicol. Apwera kaini, may pig-alokar man na 5 billion pesos ang partido para sa konstruksyon kan bagong imumuk ng pasilidad sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. 20-story building ini na posibleng mabisto bilang pinakahalangkaw na edipisyo sa runa nin Bicol. Sa laog nin 35 taon, piglalaoman na magi na ining operasyonal na may mga makabagong ekipahe asin maopresir nin mas kalidad na serbisyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.